Sini bubagrano opoman romani na seng phuno guironai seng omo haiklai bubagrano je opoman rojak mani tei bahai no bo kaisaya boni sikango patal kona bubagrano kabang ma khuk hamya sitra bai bo sakha jut boro jut pho bat par pho tama tama kabang ma khlai boni sikango bo sakha boni yagola haine hai bo boni putla snam rowe sogro phika lathiro roka obo bo belai khna hamya sini mokolo bo seng sajak ya hain bai sini bo khadujak sini bo khambok tei klaijak bono seng phono guironai tei waisa omo hai engla hangke sini kilani buri rok bani bono seng upojukto शिक्षा ronai obo sini samai klai seng tini okhare okha dumani pandano seng aphunuka rihing boto hinglai kha amnu bai ang haine hai koi phinai sini bukhuk patal kona nang husiar engdi nang tikuruk di nang subano obo hai khlai khlai omo samung hamya khali subani putlano sogui tong nang wan sogi babi oi nai di nang bo jaga basai tong bono nang wan sogdi nang nini hingmani nini thangmani belaino saya angui tongo nang bubagrano lachiro mani bubagrani mukti khiklai mani kisini dofa sini ha no lachiro mani sengui tongo nang amro kahama ki sijak nang site toibo o khangrai ro o him toinarni borok roni kok bai nang bubagrano om haikhe lachiro tongmani nang yakadi obachini koimu jeng burui angui nang burui no maya nango nang maya jeng maya nangmano nang siru gya hangke nini himani derawa thangnai obose jeng nono sagani musugo hain bagai jora tong khota bugbo nang obo hai samung hamya khuk hamya permani ron slaidi nini tongmuno slayani naidi obose sini burui rokni koimung tei bahai nono obo hai khlaiwi sal busuk nono AC gari saroi tei bahai nono skot roi nang sal busuk tongmanai nang biang thangnai nang o ha sakani borok nang hawo no ma tongnai hain bai no o tripra hani borok nang kungthai bara sini tripra sa borok no oro no ma tongnai bono no wan sokdi nang bubagrano hono silango khari thangnai tei ni pore hinke nang khe biang kharnai nang obono wan sokdi hain bai seng o nini kok hamya sil samane reboti tei bubagrano kok sil samane hai khlai borok chokranto khlai borone apotla sauro mane akha dumano tei ni sengtini rally khlai lai oro kila 30 bak mane BJP ni Vice President Paral Kenya jomate je jaga kamio thango a jaga o kasu jaga obno tei bubagrano seleng jaga bro amai khai nango jaga tam sana musung patal kena je jaga o thango aro hongke gang supro hono omatra hongke buri kokrung saksano buri gyan gnang he wan songnai borok desono supro oi tongo angke aro sini rampodo MLA reboti borok no gyan kri angjakha bahai ning patal kona hai mongol hai no loge tui nirok opoman mawi tongkha ba nirok borok no loge tui bahai ke lasi mung manui tongkha aro frejagi tongkha bujaga ne nai tongkha ba aban bage ang belai khena sini montri ne bage sa ani bkhaw lasi mung phai tongo bomono tui bomono khlai borne pati hanai sat borok sai malia abo hai sitabo nokjagoi tongo hain bage ang sini rampodo sini montri no ba ang koinai sini minister no bo nirok obo hai ungi tongkha ke nirok no obo barta bung no babrai sawi thangnai sudo jora no simin ai singoi tongdi asugna ei sini joto hasteni lukurok no hasteni tiprasar no poila paiplai hamjak ma tei chobani chibai seng tini kha dumani himbotok hinglai mani ke thangnai ni 12 tarik go je teisa mairango je sini tiprasar tutui bubagrani kaya sogoi bubagrano khuk timusui bubagrano hanang pinang khai je sognai rokni ungoi seng tini joto sini killa block YTF seng omno tini selengmani rally khai tei seleng borong no belai ke condemn khai seng omno no YTF killa block YTF ni theke seng bono no kok sarna ni musugo o chimlang jomatia nini nok dulugma kamini nang Bengaluru tongprosa si bubagrani rang bai sinung phirogui sok phaye nang sini nini o Birchandra Jomatia bhaine nang jepro Shillongo tongpro pandemic ni jorawa bubagrani rang bai sinung tabok jorano sok phaye jong amo YTF ni teke kora bartano husiar obo
nang kesang ke tongnai ingka no kesang tongdi ha kesini killa block YTF sing siring tonglak nini Omorpur am saifa khardi korbok am saifa khardi tuidu am saifa khardi nang jep jaga rongwi tiklainai haini bagai nang o ha amani bubak grano nang respect roya borom roya nang bono borom roya ga jotto tiprasa haste ni tiprasa no borom roya ma klaye haini bagai nang amano nono kok rak khnaraga nang kesang ke tongnai ingka tongdi boini sukli bai Rampodoni sukli bai patal kinani sukli bai nang amatai samung ta khaidi nang kesang khayi sini tiprasa ni bangai thinani bang sodi haini bangai sing amano social media jotto no kok kesana ni musugo faidi sing thansang layane jotto tiprasa last fight sing khailayane amano kok kesana ni tini ni kok isi sa press meet khaimani orana muthar